En el silencio, en esos momentos de quietud que parecen interminables, puede que Dios esté trabajando en lo más profundo de nuestro ser. Muchas veces, la vida nos lleva a lugares de desierto, donde el ruido del mundo se apaga y nos encontramos cara a cara con nuestras dudas, nuestros temores, y, a veces, con nuestras esperanzas más ocultas. Es en esos momentos, en esa pausa forzada, donde la voz de Dios puede comenzar a resonar con mayor claridad. Te pregunto, ¿has sentido alguna vez que el silencio te rodea, como un abrazo tierno pero fuerte? Eso, querido amigo, puede ser el taller divino donde el Maestro está moldeando tu corazón. Imagínate a un alfarero, con sus manos cubiertas de barro, dando forma a una pieza que tomará vida. ¿Cuánto tiempo se detiene? ¿Cuántas veces parece que no avanza, antes de que esa obra maestra surja de la arcilla? Así es nuestra vida en el silencio. Puede que sientas que no estás avanzando, que los días pasan y no ves resultado alguno, pero cada momento de quietud, cada instante de reflexión, es una oportunidad que Dios utiliza para pulir tu carácter, para fortalecer tu fe. Lo que hoy parece inerte, mañana puede florecer en un testimonio de victoria. Recuerdo un tiempo en mi vida en el que la angustia y el silencio se convirtieron en mis compañeros más cercanos. Sentía que cada oración se perdía en el aire, como un susurro que nunca llegaba a su destino. Pero en ese lugar de incertidumbre, comenzó a brotar una chispa de esperanza. En medio de mis lágrimas, comprendí que Dios estaba trabajando en mí, moldeando mi espíritu, quitando lo que no servía y refinando lo que sí. Aquella soledad, que al principio me resultaba abrumadora, se transformó en un espacio sagrado donde aprendí a escuchar su voz. Te invito a que, al igual que yo, permitas que tu silencio se convierta en el taller donde Dios puede hacer su obra. A veces, el miedo nos lleva a hablar sin parar, a llenar los espacios vacíos con palabras que no siempre reflejan nuestro corazón. Pero en el silencio, aprendemos a escuchar no solo a Dios, sino también a nosotros mismos. Es un proceso de autodescubrimiento, una danza entre el alma y el Creador. Cuando nos detenemos y miramos dentro, comenzamos a ver las cicatrices que nos han forjado, y a entender que cada una de ellas tiene un propósito. En ese silencio, Dios nos invita a descubrir quiénes somos realmente, y quiénes estamos llamados a ser. El salmista nos enseña que en la quietud hallamos nuestra fortaleza. Estad quietos, y conoced que yo soy Dios, dice en el Salmo 46 horas y 10 minutos. Esta es una invitación a encontrar paz en medio del caos, a saber que en el silencio no estamos solos. Tal vez te sientas abrumado, como si el mundo estuviera girando a tu alrededor y tú estuvieras atrapado en un remolino. Pero, en medio de esa tormenta interna, recuerda que el silencio puede ser el refugio donde Dios te está renovando. Allí, en esa calma, el Creador puede hablarte con fuerza y claridad, guiándote hacia el camino que debes seguir. ¿Has pensado en las semillas que permanecen bajo tierra, ocultas en la oscuridad, antes de brotar hacia la luz? Así es nuestra vida espiritual. Muchas veces, lo que Dios está haciendo en nosotros no es visible de inmediato. Puede que sientas que estás en un periodo de espera, pero esa espera es necesaria. Es en esos momentos de espera donde se genera el crecimiento. La paciencia en el silencio es una virtud que se cultiva a través de la fe. Y esa fe, querido amigo, es lo que nos sostiene cuando el camino se torna incierto. Aprovecha este tiempo de silencio. No lo veas como un vacío, sino como un espacio lleno de posibilidades. Te invito a suscribirte al canal y activar la campanita de notificaciones, para que juntos podamos explorar la profundidad de la fe y encontrar luz en cada paso del camino. En este silencio, en este aparente vacío que a veces sentimos, Dios está trabajando. La vida puede parecer un enigma, una serie de preguntas sin respuesta. Pero te aseguro que en ese silencio, en ese momento de introspección, el Señor está forjando algo bello dentro de ti. ¿Recuerdas el momento en que un alfarero toma un trozo de barro y, con paciencia y amor, lo transforma en una obra maestra? Así es Dios contigo. Él no se ha alejado, más bien, está acercándose a ti de una manera que quizás no puedes ver, pero que puedes sentir. En las noches más oscuras, cuando el silencio se convierte en un peso que parece aplastarte, es cuando más cerca está Dios de ti. Imagina que cada respiración en esos momentos es una oración, un susurro que se eleva hacia el cielo. Y aunque no escuches una respuesta inmediata, esa conexión es real. Puede que estés en un desierto, pero recuerda, incluso en el desierto, las semillas están brotando. La vida está germinando en lo oculto, esperando el momento oportuno para florecer. No desmayes. La espera es parte del proceso divino. En este taller del silencio,
Dios está moldeando tu carácter. No se trata solo de enseñarte paciencia, sino de hacer de ti un vaso de honra, uno que pueda llevar su luz al mundo. Cuando miramos las montañas, vemos su majestuosidad, pero detrás de cada cumbre hay un proceso de erosión, de tiempo y de trabajo. Así es nuestra vida. Cada desafío que enfrentas, cada lágrima que derramas, es parte de ese proceso de transformación. Dios está afilando tus bordes, puliendo tu corazón, y aunque a veces sientas dolor, recuerda que ese dolor es el fuego que forja el acero de tu fe. Te invito a abrir tu corazón en esta etapa. Permite que el silencio sea el lienzo en blanco donde Dios dibuje sus planes para ti. No te resistas al proceso. A veces, la tendencia es aferrarnos al ruido, a la distracción, buscando respuestas donde no las hay. Pero en la quietud, encontramos la paz que sobrepasa todo entendimiento. En ese silencio, empieza a escuchar la voz suave y apacible del Espíritu Santo. Él está ahí, llamándote por tu nombre, recordándote que eres amado y que hay un propósito en cada paso que das. Y así, en medio de tu silencio, es posible que sientas una chispa de esperanza encenderse en tu interior. Esa esperanza es el testimonio de que Dios está obrando. Como dice en Romanos 8:28, y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Este es un tiempo de preparación, un periodo en el que Dios te está equipando para lo que está por venir. Aunque hoy no lo entiendas, confía en que cada experiencia, cada momento de soledad, es parte de un diseño divino. Quizás te preguntes, ¿cómo puedo estar seguro de que esto es así? Permíteme compartirte un testimonio. Conocí a una mujer que, después de una pérdida desgarradora, se sumió en un profundo silencio. Durante meses, se sintió perdida y sola, como si el mundo siguiera girando sin ella. Pero en esa soledad, comenzó a orar, a buscar a Dios en las páginas de la Biblia. Un día, mientras leía, sintió que una luz brillaba en su corazón. Esa luz era la esperanza. A través de su dolor, Dios la estaba moldeando, preparándola para ayudar a otros que atravesaban situaciones similares. Su silencio se convirtió en su testimonio, y su testimonio trajo sanidad a muchos. Este es el poder del silencio. Puede ser el taller donde Dios te moldea, pero también puede ser el refugio donde encuentras tu voz. Así que, querido amigo, no temas a ese silencio. Abrázalo. Al final del día, es en esa quietud donde Dios susurra tus verdades más profundas. La paz que anhelas, el propósito que buscas, están en el eco de su voz. Él quiere que confíes en el proceso. En medio de ese silencio, donde las palabras parecen haberse desvanecido, a menudo nos encontramos en un lugar donde el corazón late con fuerza y el alma anhela ser escuchada. ¿Te has detenido a pensar en el poder de esa quietud? A veces, es en los momentos más callados donde Dios comienza a hablar con más claridad. Es como un amanecer que se asoma tras la oscuridad de la noche, un suave deslizamiento de luz que revela la belleza oculta de un nuevo día. En esos instantes, el silencio puede transformarse en el taller divino donde se trabaja el barro de nuestras vidas, moldeando nuestras esperanzas y anhelos. Imagina por un momento a un alfarero, concentrado en su obra. Con cada giro del torno, el barro se transforma, se estira y se da forma. Así es como Dios trabaja en ti. Él utiliza esos momentos de silencio para ajustar, pulir y dar forma a lo que eres y a lo que estás llamado a ser. Cada lágrima que cae, cada suspiro de anhelo, es una parte del proceso que te lleva a un propósito más grande. Y aunque no siempre entendamos cómo sucede, podemos confiar en que hay un diseño perfecto detrás de cada experiencia. Te invito a reflexionar sobre el silencio en tu vida. Tal vez te sientas abrumado por la incertidumbre, o tal vez la soledad te abrace con fuerza. Pero recuerda, tu silencio no es un vacío. Es un espacio sagrado donde Dios está trabajando en lo más profundo de tu ser. A veces, la vida nos lleva a esos desiertos espirituales, donde parece que no hay agua ni refugio. Pero, querido amigo, incluso en el desierto, Dios está presente. Él es la fuente de agua viva que promete saciar tu sed, incluso cuando todo a tu alrededor parece árido. Hay una historia en la Biblia que ilustra este punto de manera poderosa. Recuerda a Elías, el profeta que, tras enfrentar grandes retos y desafíos, se encontró en una cueva, en medio de un silencio ensordecedor. Allí, Dios no se presentó en el viento fuerte, ni en el terremoto, ni en el fuego. En cambio, lo encontró en un susurro suave y delicado. A veces, es en esos susurros donde radica la mayor revelación. En el silencio, Dios revela su amor,
su guía y su propósito. Te animo a buscar ese susurro en tu propia vida. Al levantarte cada mañana, haz una pausa. Cierra los ojos y escucha. Puede que no siempre oigas una voz clara, pero puedes sentir su presencia envolviéndote, como una manta de calor en una noche fría. La verdad es que muchas veces el silencio es necesario para que podamos escuchar lo que realmente importa. Quizás, en este momento, te encuentras sintiendo que tu voz se ha apagado. No obstante, recuerda que incluso las voces más suaves pueden resonar con fuerza. A veces, el silencio es el precursor de un grito de alabanza. Lo que parece ser una pausa en tu vida puede ser el preludio de un poderoso testimonio. Permite que ese silencio hable por ti. Permite que sea el espacio donde Dios te prepare para el siguiente capítulo de tu historia. Y no te olvides, amigo mío, que el silencio también es un acto de valentía. Cuando te atreves a quedarte en la quietud, estás eligiendo confiar en Dios en un mundo que siempre quiere apresurarte. Estás permitiendo que Él trabaje en ti, que te moldee, que te prepare. La vida puede ser un torbellino de ruido y distracción, pero en la calma, en el silencio, es donde comenzamos a comprender que somos más que nuestras circunstancias. Esa mujer de la que te hablaba antes, ella no sabía que su silencio la estaba preparando para ser una luz para otros. Quizás tú también estés en esa misma senda. Quizás hoy, tu silencio sea el taller donde Dios está formando no solo tu carácter, sino también la esperanza que brindará a quienes te rodean. Cada día en el que te encuentras en silencio, recuerda que no estás solo. Dios está a tu lado, moldeando tu vida, dándote fortaleza ahí. En medio de ese silencio, donde las palabras parecen desvanecerse y el ruido del mundo se apaga, es cuando Dios comienza a hablarte de maneras inesperadas. A veces, tenemos la impresión de que el silencio es un vacío, un espacio que nos deja con la sensación de que algo falta. Pero, amigo mío, ¿has considerado que ese vacío puede ser el lienzo donde Dios pinta su obra maestra en ti? En esos momentos de quietud, Él empieza a despojarte de lo que no necesitas. Es como el oro que se somete a fuego intenso para purificarse. Así también, el silencio puede ser el fuego que refina tu alma, eliminando impurezas y preparándote para el propósito que Él tiene reservado para ti. Piénsalo un momento. En la vida, a menudo nos encontramos atrapados en un ciclo de ruido constante, el ajetreo del trabajo, las responsabilidades familiares, las distracciones de las redes sociales. Pero Dios, en su infinita sabiduría, nos invita a entrar en un periodo de reflexión y reposo. Esa pausa que tanto temes, que sientes como una carga, es en realidad un regalo. Es una oportunidad para escucharlo, para descubrirte a ti mismo y para entender que, en la quietud, puedes encontrar la dirección que tanto anhelas. ¿Quién sabe cuántas veces has clamado por respuestas, solo para encontrarte en un silencio abrumador? Te digo que ese silencio es un taller donde Dios está esculpiendo tu vida, donde está moldeando tus deseos y anhelos según su perfecta voluntad. Recuerdo una vez que, en medio de una tormenta emocional, me senté a solas en mi habitación. Las lágrimas corrían por mis mejillas, y mi corazón estaba agobiado. Me preguntaba por qué el silencio se había instalado en mi vida. Pero, en ese momento, el Espíritu Santo comenzó a susurrar a mi corazón. Me mostró que ese silencio era un espacio sagrado donde Él estaba trabajando en mí. Fue como si cada gota de dolor se transformara en una lección, cada incertidumbre se convirtiera en una oportunidad para crecer. En esa soledad, me di cuenta de que estaba siendo moldeado, suavizado y preparado para un futuro que no podía ver, pero que sabía que estaba lleno de promesas. En el silencio, Dios también te invita a recordar lo que has aprendido en el camino. Cada experiencia, cada desafío, cada caída y cada levantamiento son ladrillos que construyen la fortaleza de tu carácter. En la quietud, esos ladrillos se alinean en su lugar correcto. Estás en un proceso de transformación, donde las dudas se convierten en fe y los miedos en valentía. La vida puede ser un viaje lleno de desvíos, pero en esos momentos de silencio, Él te muestra el camino de regreso a tu verdadero ser. No subestimes el poder de tu silencio. A veces, el mundo necesita ver cómo se vive la fe en medio de la incertidumbre. Tu silencio puede ser el testimonio que ilumine la oscuridad de alguien más. Quizás no lo sepas, pero en ese lugar de espera, estás creando un legado. Las historias de transformación no siempre son ruidosas, a menudo son susurros, como el viento que acaricia la hierba. Y esos susurros pueden ser la voz de Dios usando tu vida para hablar a otros. A través de tu experiencia, otros encontrarán consuelo y esperanza. Permítete ser ese faro que guía a otros hacia la luz,
incluso cuando sientes que estás en la penumbra. Así que, amigo mío, mientras Dios te moldea en el silencio, recuerda que este proceso es sagrado. No tengas miedo de abrazar esos momentos de calma. Si sientes que este mensaje ha tocado tu corazón, no dudes en compartirlo. Y si quieres seguir recibiendo palabras de fe que te acompañen en este viaje, suscríbete al canal y activa la campanita de notificaciones. Que cada nueva lección que aprendas en tu silencio sea un ladrillo más en la construcción de la vida que Dios ha diseñado para ti. Recuerda que, incluso en la quietud, hay movimiento. La obra que Dios está haciendo en ti no es visible a simple. En los días de silencio, cuando el ruido del mundo parece desvanecerse, es ahí donde Dios trabaja en lo profundo de nuestro ser. Es un tiempo en el que la soledad puede parecer abrumadora, pero, en realidad, es un refugio donde el Creador nos está moldeando, como un alfarero que da forma a la arcilla. En esa quietud, Dios toma cada fragmento de nuestra vida, cada temor y cada anhelo, y los transforma en algo hermoso. A veces, puede que no comprendamos el propósito de nuestro silencio, pero cada momento de espera es un paso más hacia la revelación de su plan divino. Recuerdo una época en mi vida en la que me sentía atrapado en una rutina monótona, como un río que fluye sin rumbo. Era un tiempo de incertidumbre, y me preguntaba si realmente había un propósito en mi silencio. Pero, en medio de esa confusión, empecé a notar pequeños cambios en mí. La oración se convirtió en mi refugio, y cada vez que me arrodillaba, sentía como si el cielo escuchara mis susurros. En esos momentos, Dios empezó a revelarse de maneras inesperadas. La paz que llenaba mi corazón era un indicativo de que algo estaba cambiando, aunque no pudiera verlo con mis propios ojos. Es fácil pensar que el silencio es solo ausencia de palabras, pero, en realidad, es un campo fértil donde florece la fe. En esos espacios, aprendemos a escuchar, no solo a Dios, sino también a nosotros mismos. Es en el silencio donde nuestros pensamientos se ordenan, nuestras emociones se aclaran y la verdad divina resuena con más fuerza. La vida nos enseña que, a veces, es necesario detenerse para poder avanzar. Así como un árbol necesita tiempo para crecer y desarrollar raíces profundas antes de dar frutos, nosotros también necesitamos esos momentos de introspección. Piensa en las estaciones del año. Cada una tiene su propósito. La primavera trae el renacer, el verano el crecimiento, el otoño la cosecha y el invierno el descanso. Nuestro silencio es como ese invierno, un tiempo de reposo y preparación. Puede que no veas el florecimiento inmediato, pero ten fe en que lo que se está cultivando en tu interior es vital. Dios está trabajando en ti, y, aunque parezca que el tiempo se detiene, en realidad, estás siendo preparado para algo grandioso. En un mundo que a menudo valora la inmediatez, el silencio se presenta como un antídoto a la prisa. Nos invita a reflexionar, a buscar el significado más profundo de nuestras experiencias. Recuerdo una conversación con un amigo que atravesaba un momento difícil. Le compartí que su silencio no era signo de debilidad, sino un lugar de fortaleza donde Dios estaba forjando un nuevo testimonio. Le dije, a veces, lo que parece una pausa es solo el preludio de un nuevo comienzo. Y, efectivamente, con el tiempo, él encontró su voz y su historia se convirtió en un faro de esperanza para muchos. Tu silencio no es en vano. Cada lágrima que has derramado, cada pregunta sin respuesta, cada momento de duda, todo ello está siendo tejido en el gran tapiz de tu vida. Dios no se ha olvidado de ti. En cada instante en que te sientes aislado, recuerda que estás en el taller del Maestro. Él está tallando la piedra preciosa que eres, y cada golpe del cincel es un acto de amor. Como dice el Salmo 46 horas y 10 minutos, estad quietos, y conoced que yo soy Dios. Algunas veces, el silencio nos lleva a una confrontación con nuestras propias inseguridades. Pero, en esos momentos, es cuando la gracia divina se hace palpable. Con cada susurro de fe, estamos desmantelando las murallas que nos han mantenido cautivos. La transformación no ocurre de la noche a la mañana, es un proceso. Y aunque hoy puedas sentirte como un rompecabezas incompleto, cada pieza tiene su lugar, y un día verás el cuadro completo. Así que, querido amigo, no temas el silencio. Abrázalo. Permítete ser modelado por la mano del Creador. Cada día que pasa en esa. El silencio, ese espacio a menudo temido, es un refugio donde Dios te está moldeando con ternura. En el corazón de ese vacío, donde la voz del mundo se apaga, surge la melodía del alma. Es ahí, en esa quietud, donde las verdades más profundas emergen. Como un escultor que observa cada detalle de su obra,
el Señor se detiene en ti, en cada imperfección, en cada miedo, en cada anhelo. Él sabe que detrás de cada silencio hay un grito de vida, un deseo de ser visto y escuchado, y es en esa vulnerabilidad que la verdadera belleza comienza a florecer. Imagina el proceso de la alfarería. La arcilla, antes de convertirse en una obra maestra, pasa por manos experimentadas que le dan forma, que la moldean con amor y paciencia. Así eres tú en las manos de Dios. A veces, en tu fragilidad, puede que sientas que te rompen y te vuelven a unir, que te moldean y te estiran hasta que te duelen los bordes. Pero recuerda, cada fractura es una oportunidad para que la luz entre. A veces, la luz que ilumina nuestro camino es más brillante en medio de la oscuridad. Mientras el mundo sigue girando, tú te encuentras en un espacio sagrado, donde la esperanza y la duda coexisten. Hay días en que el silencio se siente pesado, como un manto que te abruma, pero en esos momentos, cuando parece que no hay respuestas, Dios está a tu lado, susurrando a tu corazón, confía en mí. En el Salmo 62:1, encontramos la promesa de que en Dios sola está callada mi alma. Ese silencio es un refugio, una pausa donde el alma se reabastece, donde se nos recuerda que no estamos solos en nuestra travesía. Cada momento de espera, cada día que pasa en este taller divino, está forjando un carácter que es capaz de soportar las tormentas de la vida. Las pruebas y tribulaciones son las herramientas que Dios utiliza para esculpir nuestra fe. En cada lágrima que cae, en cada oración que parece no ser escuchada, hay un eco de transformación que resuena en el cielo. Es como el fuego que purifica el oro, el dolor que sientes es el proceso que te hace más fuerte, más resistente. Las cenizas de tus luchas son el abono para el crecimiento de tu fe. Y en el silencio, cuando las palabras escasean, es posible que encuentres un nuevo lenguaje, el lenguaje del amor, de la gratitud, de la rendición. Es aquí donde las promesas de Dios se vuelven tangibles. Tal vez no lo veas ahora, pero el trabajo que se está realizando en ti es monumental. Puede que te sientas como un árbol en invierno, sin hojas, sin frutos, pero te aseguro que la primavera vendrá, y florecerás de una manera que nunca imaginaste. Permítete sentir, permitirte ser vulnerable, es el primer paso hacia la libertad. Porque en ese proceso de permitir que Dios te modele, descubrirás que el silencio no es solo ausencia de ruido, sino un espacio lleno de posibilidades. Es el telón de fondo donde se pintan los colores de tu vida. Recuerda que en la quietud, a menudo se escucha la voz de Dios más claramente. Él te está guiando, te está preparando para lo que está por venir. Cuando finalmente te levantes de este taller, serás un testimonio viviente de lo que significa esperar en Dios. Serás un faro de luz para otros que también atraviesan su propio silencio. Tu historia será un ejemplo de que, aunque el proceso puede ser doloroso, el resultado final vale la pena. Como dice en Romanos 8:28, y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Esa verdad se convierte en el ancla de nuestra fe. Así que, querido amigo, en cada paso de este viaje, recuerda que no estás solo. La obra que Dios está realizando en ti es sublime, y aunque a veces el camino parezca incierto, la promesa de su presencia es inquebrantable. Abre tu corazón a. En medio de ese silencio, querido amigo, surge una voz profunda, una voz que nos llama a la introspección. A veces, tenemos miedo de estar en ese lugar de quietud, el ruido del mundo nos grita que debemos estar siempre en movimiento, siempre ocupados. ¿Pero qué pasaría si te dijera que en ese silencio está la esencia de tu transformación? Es como una semilla que, enterrada en la tierra oscura, no puede ver la luz del sol, pero está siendo alimentada por las raíces del amor divino. Esa semilla, en su proceso de descomposición, está siendo moldeada para florecer en algo hermoso y glorioso. Imagina por un momento a un alfarero trabajando la arcilla. Cada giro del torno es una danza, un acto de amor y paciencia. Así es como Dios trabaja en tu vida. Él toma cada fragmento de tu ser, cada duda y cada temor, y los transforma en algo nuevo. A veces puede doler, y puede parecer que el proceso es interminable, pero te aseguro que en cada momento de dolor, en cada lágrima derramada, Dios está allí. Él está esculpiendo tu alma con manos de amor, dándote forma y propósito. ¿Te has dado cuenta de que, en el silencio, surgen las preguntas más profundas? Las que nos desafían a confrontar nuestras inseguridades y a buscar respuestas en lo más profundo de nuestro ser. En esos momentos, cuando nada parece suceder, Dios está haciendo mucho más de lo que podemos ver. Él está preparando el terreno para que, cuando llegue la primavera, tú puedas florecer con una belleza que nunca imaginaste.
Esos periodos de espera son difíciles, lo sé. Puede que sientas que tu voz se ha apagado, que las palabras se han vuelto escasas. Pero recuerda, el silencio no es un signo de debilidad, es un espacio de preparación. Es en ese taller sagrado donde Dios está puliendo tu carácter, forjando tu fe y renovando tu espíritu. Cuando salgas de este tiempo de quietud, no serás el mismo. Serás un testimonio viviente de la fidelidad de Dios, un faro de esperanza para aquellos que aún caminan en la oscuridad. En la Escritura, encontramos la historia de Moisés. Pasó años en el desierto, un silencio que parecía interminable, pero en ese lugar de soledad, Dios estaba moldeando a un líder. Qué hermoso es pensar que, en nuestros propios desiertos, también somos preparados para algo grandioso. La vida puede ser como un río que fluye, a veces suave y otras veces turbulento. Pero en cada curva, en cada remanso, Dios está allí, guiando nuestro camino. A veces, mientras espero en Dios, me encuentro pensando en los momentos que me han llevado a este lugar. Recuerdo las noches de insomnio, mis oraciones llenas de preguntas, mis lágrimas como ríos que caen. Pero, en medio de todo eso, he aprendido a escuchar en el silencio. Y cada vez que lo hago, su presencia se hace más palpable, como una brisa suave que acaricia el alma. Hay una paz que sobrepasa todo entendimiento, una paz que solo proviene de saber que estamos siendo moldeados por el Maestro. Así que, en este viaje, no te sientas avergonzado de tu silencio. No lo veas como una falta de acción, sino como el taller donde Dios está esculpiendo tu vida. Abre tu corazón, y permite que su amor te envuelva en cada paso. Mientras lo haces, te animo a que te unas a nuestra comunidad. Suscríbete al canal y activa la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguna palabra que pueda tocar tu alma. Cuando encuentres ese espacio de silencio, recuerda que Dios no ha terminado contigo. Él está creando algo hermoso, algo que reflejará su gloria. Y cuando mires hacia atrás, verás que cada momento de espera, cada instante en la quietud, fue una parte vital de tu historia. Te convertirás en una voz de aliento para otros, una luz que brilla en medio de la oscuridad, porque habrás experimentado la fidelidad de un Dios que nunca olvida a sus. El silencio puede parecer abrumador a veces, como un vasto océano que se extiende más allá de lo que nuestros ojos pueden ver. En esos momentos, cuando el ruido del mundo exterior se disipa y nos encontramos cara a cara con nuestras inquietudes, es fácil sentir que estamos solos. Pero ahí, en esa quietud, es donde comienza la verdadera transformación. Dios está trabajando, esculpiendo nuestra vida con un propósito divino. Imagina a un alfarero en su taller, moldeando el barro con paciencia y amor. Cada giro de la rueda es un acto de fe, cada presión de sus manos es un recordatorio de que hay un diseño en el caos. Así es como Dios actúa en nosotros. Cada silencio, cada pausa, es una oportunidad para que su mano delicada nos forme y nos lleve a ser lo que hemos sido creados para ser. No debemos temer a esos momentos de quietud. No son un signo de debilidad, sino el espacio donde se gesta la fortaleza. Recuerdo una etapa en mi vida, un tiempo en el que el silencio se convirtió en mi compañero. Las palabras me eludían, y las oraciones parecían caer al suelo sin ser escuchadas. Pero en medio de esa soledad, descubrí que el silencio es un lenguaje propio. Era como si Dios me susurrara al oído, mostrándome que a veces, en la ausencia de palabras, se encuentra la mayor revelación. Allí, en la penumbra de mis dudas, mi fe comenzó a florecer. Cada día me despertaba con un nuevo propósito, una nueva esperanza que se encendía en mi corazón. Dios no se ha olvidado de ti. En cada momento de incertidumbre, Él está presente, dando forma a tus sueños, incluso cuando no puedes verlo. Puede que sientas que tu vida está estancada, pero recuerda que un árbol fuerte no crece en un día. La raíz se desarrolla en la oscuridad de la tierra, lejos de la vista. Así, en tu silencio, las raíces de tu fe se están fortaleciendo. No temas la espera. En la vida, las estaciones cambian, y cada una tiene su propósito. A veces, la primavera necesita la quietud del invierno para florecer. En ese espacio de silencio, Dios está preparando tu corazón, haciéndolo sensible a su voz. Quizás no entiendas los porqués de tu situación, pero confía en que cada lágrima, cada suspiro, es una semilla que Él está cultivando en tu ser. Un día, mirarás hacia atrás y verás la belleza que surgió de tu dolor. Cuando te sientas abrumado por la espera, recuerda que en el silencio también hay una invitación. Una invitación a acercarte más a Dios, a buscar su presencia con un corazón abierto. Él quiere que te sumerjas en su amor,
que descubras la paz que solo Él puede ofrecer. Esa paz que sobrepasa todo entendimiento, esa paz que transforma la ansiedad en esperanza. Imagina a un niño que espera con ansia su cumpleaños. La espera puede ser difícil, pero esa anticipación también trae alegría. Así es nuestra relación con Dios. A veces, la espera es un regalo, un tiempo para crecer y prepararnos para lo que está por venir. En el silencio, Dios nos está enseñando a confiar, a depender de su tiempo perfecto, no del nuestro. Te animo a que te permitas sentir esa emoción de la espera. Deja que el silencio hable, que te enseñe. Aprovecha esos momentos de quietud para reflexionar, para orar y para escuchar. Cada susurro de su voz puede ser la chispa que encienda una llama de fe en tu corazón. Cada instante de silencio es una oportunidad para que Dios se revele a ti de maneras que nunca imaginaste. Y cuando lleguen los días de duda, cuando sientas que la sombra de la incertidumbre se cierne sobre ti, recuerda que en el silencio es donde Dios está trabajando. Él no se ha alejado. Más bien, está en el proceso de prepararte para algo asombroso. Cada experiencia, cada prueba, cada momento de espera se convertirá en un testimonio de su fidelidad. Así que, querido amigo, no. En medio del silencio, en esos momentos en los que la vida parece detenerse, es cuando Dios nos moldea con su mano tierna. Puede que no lo veas de inmediato, pero ese silencio es el taller donde el Maestro trabaja en tu corazón. Las herramientas que Él utiliza son las pruebas, las dudas y las esperas. Como un alfarero que da forma a la arcilla, Dios está dando forma a tu alma, creando algo hermoso que, quizás aún no puedes comprender. Pensemos en el proceso del alfarero. La arcilla es amasada, moldeada, y a menudo, presionada de maneras que no son cómodas. Pero esa presión es necesaria para que la pieza final sea resistente y hermosa. Así es tu vida en las manos de Dios. Él está moldeándote para que puedas soportar las tormentas que vendrán, para que puedas brillar en medio de la oscuridad. En el silencio, Dios está construyendo en ti una fortaleza que no puedes ver, pero que más tarde será tu refugio. Cuando el mundo te grita con su ruido constante y abrumador, ese silencio se convierte en un oasis. Ahí, en esa calma, Dios te habla de maneras sutiles. Te recuerda que cada día es un paso en tu camino hacia la plenitud. Cada momento de espera es una invitación a profundizar tu relación con Él. Puedes sentirte como un barco a la deriva en un mar de incertidumbre, pero recuerda, el capitán de tu alma está al timón, guiándote hacia puertos seguros. ¿Alguna vez has experimentado la sensación de un amanecer después de una larga noche? Esa luz cálida que acaricia tu rostro, trayendo consigo nuevas posibilidades. Así sucede en el silencio de Dios. Aunque sientas que estás en la oscuridad, ten la certeza de que el amanecer está cerca. Cada día que pasa, aunque parezca igual al anterior, es un paso más cerca de la revelación de su propósito para ti. El silencio es un preámbulo, una preparación para la gloria que vendrá. Y cuando ese amanecer llegue, tu corazón se llenará de gratitud por cada momento de espera. En esos instantes de soledad, también hay un llamado a la introspección. Te animo a que te atrevas a mirar dentro de ti mismo. Pregúntate, ¿qué lecciones está tratando de enseñarme Dios en este silencio? ¿Qué aspectos de mi vida necesitan ser moldeados y transformados? No temas a las respuestas que surjan. Cada una de ellas es un ladrillo en la construcción de tu fe, un paso hacia la sanidad y la renovación. Es en ese lugar de reflexión donde descubres tesoros ocultos, donde la luz de Dios brilla en las áreas más profundas de tu ser. No olvides que el silencio no es ausencia de Dios. Es su presencia envolvente. A veces, en nuestra búsqueda de respuestas rápidas, olvidamos que hay belleza en lo que se desarrolla lentamente. Un árbol que crece en un bosque no se apura. Se nutre de la tierra, se estira hacia el cielo, y así, con el tiempo, se convierte en un símbolo de fortaleza. Así también es tu vida. Cada día que pasa, cada momento de espera, es un paso hacia la madurez espiritual. La paciencia se convierte en un amigo fiel, y en ese proceso, estás siendo transformado. Así que, querido amigo, cuando sientas que el silencio es abrumador, recuerda que allí, en ese espacio sagrado, Dios está trabajando en ti. Él está preparando tu corazón para recibir lo que has estado pidiendo, pero también para lo que no has imaginado. El viaje puede ser largo y a veces difícil, pero cada paso vale la pena. Lo que hoy puede parecer un desierto será, en el futuro, un jardín floreciente de testimonios de su fidelidad. Permítete ser moldeado. No te aferres a la prisa ni al ruido.
Confía en el proceso divino que está en marcha. En cada susurro del silencio, escucha la voz de Dios que te dice, estoy contigo. No te he olvidado. Estoy en el taller de tu vida, y cada golpe que sientes es parte de la obra maestra que estoy creando. En medio de ese silencio, a menudo nos encontramos atrapados en un laberinto de pensamientos. Nos preguntamos por qué la respuesta no llega, por qué el camino parece estar bloqueado. Pero, querido amigo, ese silencio no es vacío, es un espacio lleno de posibilidades. Es en esos momentos de quietud donde el alma se abre y comienza a escuchar la melodía del corazón de Dios. A veces, sentimos que nos falta el aliento, que las palabras se nos escapan, pero es precisamente en esa falta de ruido donde se forjan las verdades más profundas. Imagina a un alfarero, con sus manos cubiertas de barro, dedicando tiempo a dar forma a una pieza. Cada giro del torno es un acto de amor y paciencia. Así es el trabajo de Dios en nuestras vidas. Él no se apura, Él nos modela con cuidado, con intencionalidad. Puede que hoy te sientas como un trozo de barro sin forma, pero recuerda, en las manos del maestro, cada imperfección se convierte en parte del diseño. El alfarero sabe exactamente qué hacer con cada grieta, con cada rasguño. Y tú, en tu silencio, estás siendo preparado para brillar. Cuando te sientas perdido en el silencio, respira profundamente y permite que esa pausa te inunde. Permite que la calma te envuelva como una manta suave en una noche fría. Es en esos momentos de introspección donde la claridad comienza a surgir, como el sol que, después de una larga tormenta, asoma tímidamente en el horizonte. Puede que sientas que la espera te consume, pero en el fondo, el proceso está sucediendo. Tu fe se está fortaleciendo, tu carácter se está refinando, y cada día que pasas en esa espera es un ladrillo más en la construcción de tu propósito. Recuerda que las historias más inspiradoras no siempre son las que se narran en un instante. Son las que se desarrollan a lo largo del tiempo, en las que las luchas y las victorias se entrelazan. Así es tu vida. Puede que hoy no veas la imagen completa, pero cada pieza del rompecabezas cuenta. Cada lucha, cada lágrima y cada momento de soledad son parte de un cuadro más grande que solo Dios puede ver. Y Él está pintando esa obra maestra con amor, paciencia y destreza. A veces, el silencio puede ser ensordecedor. Puede parecer que las respuestas están demasiado lejos, como estrellas brillando en un cielo oscuro. Pero, querido amigo, esas estrellas son promesas de esperanza. Lo que parece distante se puede convertir en luz que guía tus pasos. La distancia no significa que Dios esté ausente. Al contrario, puede ser el momento perfecto para que tu espíritu se eleve, para que encuentres la fuerza que ni siquiera sabías que tenías. Piensa en el proceso de la mariposa. Pasa un tiempo en su capullo, en la oscuridad, antes de emerger y desplegar sus alas. En ese silencio, en ese encierro, su transformación es radical. Así también, tú estás en un proceso de transformación. Puede que sientas que estás atrapado, que el silencio es opresivo, pero ten la certeza de que este es un taller donde Dios está esculpiendo algo hermoso. Cada día en ese taller es una oportunidad. Una oportunidad para dejar atrás el miedo, para abrazar la esperanza. En ese silencio, el Espíritu Santo susurra verdades a tu corazón: eres amado, eres suficiente, eres capaz. Estas verdades son lo que te sustentará cuando el camino se torne difícil. No subestimes el poder de la espera. No subestimes el poder de la transformación silenciosa. Así que, cuando te enfrentes a esos momentos de silencio abrumador, haz una pausa. Escucha. Permite que Dios te hable en esa quietud. Permite que su voz penetre en tu ser, que te llene de confianza. Dios no se ha olvidado de ti, y cada día que pasa es un paso más hacia la plenitud de tu propósito. Comparte este mensaje con alguien que necesite esperanza hoy. Recuerda que la luz siempre encuentra la manera de brillar a través de la oscuridad. Al final, cuando el silencio. En medio de ese silencio que puede parecer ensordecedor, recuerda que cada instante es un paso hacia tu renovación. Es como el barro en manos del alfarero, que no se da cuenta de que está siendo moldeado en un hermoso jarrón. La presión, la espera y el calor del fuego son parte del proceso. Y tú, amigo mío, estás en ese proceso. Quizá no ves los resultados inmediatos, pero confía en que las manos del Creador están trabajando en ti. Lo que hoy parece confuso, mañana será claro. Lo que te pesa, se convertirá en tu testimonio. Te invito a que mires en tu interior y observes cómo en medio del silencio, Dios puede estar forjando tu carácter.
Es en este taller de quietud donde las lecciones son profundas. Tal vez sientes que el tiempo se detiene, que las respuestas que anhelas no llegan, pero es en esta pausa donde se encuentra la sabiduría. La vida tiene su propio ritmo, y en ese compás, Dios te enseña a esperar. La espera no es un signo de debilidad, sino un acto de fe. Cuando te entregas a este proceso, comienzas a entender que cada momento de silencio te acerca más a la revelación de tu propósito. Piensa en un escultor que, con cada golpe de su cincel, está liberando una obra maestra de una roca en bruto. Así es como Dios trabaja contigo. Cada golpe puede parecer doloroso, cada chispa de fuego puede parecer abrumadora, pero lo que está surgiendo es una versión de ti que nunca imaginaste. Es un proceso que requiere valentía, pero también una entrega total. No temas a la transformación. Permite que Dios haga su obra, incluso cuando no entiendes del todo qué está ocurriendo. En ese taller sagrado, las piezas de tu vida se están alineando. La belleza del silencio es que te permite escuchar. Escuchar lo que tal vez habías ignorado en el bullicio del día a día. Dios está ahí, hablándote en susurros, revelándote esos sueños que has guardado en el fondo de tu corazón. A veces, tenemos que callar las voces externas y las distracciones para poder oír a la voz que realmente importa. Cuando te sientas perdido, recuerda que tu voz interior te está guiando hacia la verdad. Permítete ser guiado. Deja que esa voz te lleve hacia adelante, incluso cuando no ves el camino. En este proceso de transformación, la paciencia se convierte en tu mejor aliada. Cada día es una lección. Cada día que pasas en silencio es una oportunidad para abrazar la paz que proviene de saber que Dios está en control. La incertidumbre puede ser aterradora, pero recuerda que hay fuerza en esa vulnerabilidad. Cuando te entregas, te vuelves un recipiente de gracia, un testigo de milagros que están por venir. El silencio no es la ausencia de sonido, sino la presencia de Dios. Mientras sigues avanzando, mantén en mente que el silencio puede ser un refugio. Es un espacio donde las raíces de tu fe pueden crecer más profundas. Cuando la vida te empuje a la orilla, y sientas que el agua te arrastra, recuerda que allí, en ese silencio, puedes encontrar el ancla que sostiene tu alma. Es en la quietud donde la fe se fortalece, y donde la esperanza florece. Así que, cuando sientas que el mundo se apaga a tu alrededor, busca ese silencio. Busca ese espacio sagrado donde Dios está moldeando tus sueños. No es un tiempo perdido. Es un tiempo de preparación. Es un tiempo de restauración. No permitas que la impaciencia te robe el momento que Dios ha diseñado para ti. En el taller de tu silencio, Él está preparando el escenario para lo que está por venir. Te animo a que te suscribas al canal y actives la campanita de notificaciones, para que cada vez que compartamos un mensaje de aliento y esperanza, puedas estar aquí, preparado para recibirlo. Porque juntos, en este viaje de fe, cada palabra es una chispa que enciende la llama de nuestra esperanza compartida. Recuerda, lo que hoy parece un desierto, mañana será. En medio de ese silencio, donde las palabras a veces parecen escasas, Dios está trabajando en lo más profundo de tu ser. Imagina un alfarero que, con manos expertas, moldea la arcilla, dándole forma y sustancia. Así es Él contigo. Cada pausa que experimentas en tu vida es una oportunidad divina para que Él ajuste, refine y prepare tu corazón para lo que está por venir. No es un tiempo de inacción, es un tiempo de espera activa, donde cada latido de tu corazón resuena con la promesa de lo que puede florecer. Piensa en esos momentos de soledad que a menudo tememos. Tal vez te sientas como un náufrago en una isla desierta, rodeado de silencio, y la desesperanza se cierne como un nubarrón. Pero, querido amigo, ese silencio es un campo donde la fe puede crecer sin obstáculos. Es en esos instantes cuando Dios está susurrando a tu alma, revelando secretos que solo pueden ser escuchados en la quietud. Él te está enseñando a escuchar, a discernir, a esperar con anticipación. Así como el terreno necesita tiempo para absorber la lluvia antes de dar fruto, tu espíritu también necesita esta temporada de quietud para absorber la gracia y la sabiduría que Dios tiene para ti. No subestimes el poder de ese silencio. Puede parecer vacío, pero está lleno de potencial. Las grandes transformaciones no ocurren siempre de manera estruendosa. A veces, el cambio más profundo surge del silencio más profundo. Como dice la Escritura, el Señor está en su santo templo, calle delante de Él toda la tierra. En esa calma, el mundo puede parecer distante, pero es ahí donde escuchamos la voz de Dios más claramente. Es el lugar donde Él habla a nuestros corazones, donde nos recuerda que no estamos solos,
que somos parte de algo más grande. En este taller de silencio, Dios también está despojándote de las cargas que no te pertenecen. A veces, llevamos sobre nuestros hombros el peso de expectativas ajenas, de fracasos pasados, de sueños que parecen lejanos. Pero en este espacio, Él te invita a dejar todo eso a sus pies. Ven a mí, todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Ese descanso no es simplemente la ausencia de trabajo, es un descanso profundo, una renovación que solo proviene de su presencia. Cuando entregas tus cargas, su luz brilla con mayor intensidad en tu vida. En la soledad, tus pensamientos pueden parecer abrumadores. Pero aquí también, en este silencio, Dios puede tomar esos pensamientos y transformarlos. Puede transformar tus dudas en fe, tu dolor en sanación, y tu confusión en claridad. Como la marea que se retira para revelar lo que está escondido en el fondo, así también el silencio saca a la luz lo que necesita ser sanado. Permite que Dios haga ese trabajo en ti. Permite que su amor te rodee, te abrace y te moldee, incluso cuando las palabras parecen escasas. En el silencio, la esperanza no se apaga, por el contrario, comienza a encenderse como una chispa en la oscuridad. Hay una promesa en cada momento de quietud, un nuevo amanecer está en camino. Quizás hoy solo sientas el peso del desierto, pero recuerda que el desierto es el lugar donde Dios revela su gloria. Allí, en la aridez, los manantiales de su gracia pueden brotar. Puedes ser testigo de cómo lo que hoy parece estéril, mañana florecerá en algo hermoso y abundante. Así que, cuando ese silencio envuelva tu vida, no lo temas. Acéptalo como el taller donde Dios está formando tu carácter, pulido y refinado a su imagen. Cada minuto que pases en esta quietud es una inversión en el futuro que Él tiene para ti. Es un tiempo de preparación, de revelación, de transformación. La paciencia que adquieres en estos momentos no solo te fortalecerá, sino que también será un testimonio para otros de la fidelidad de Dios. Tus luchas serán las historias que inspiren a otros a buscar su luz en medio de la oscuridad. Te animo a que comparte. El silencio, a menudo, puede sentirse como un vacío abrumador, como un eco de las preguntas que nunca obtienen respuesta. Pero, en esa pausa, en ese espacio aparentemente estéril, es donde Dios trabaja en lo profundo de tu ser. Imagina a un alfarero, moldeando con paciencia la arcilla en su torno. Cada giro, cada presión delicada, es parte de un proceso que puede no ser visible al instante, pero que está destinado a crear algo único y hermoso. Así es como Dios te ve, como una obra en progreso, una creación en la que Él ha puesto su mano amorosa. Quizás sientes que tus palabras se han apagado, que tus pensamientos se han detenido en un ciclo de incertidumbre. A veces, el silencio no es solo la ausencia de sonido, es el espacio sagrado donde Dios susurra a tu corazón, donde te invita a escuchar su voz. Aquí, en este lugar de quietud, se revela una verdad poderosa: no estás solo. El silencio no es un desierto de soledad, sino un jardín de posibilidades. Cada momento que pasas en esta calma es un ladrillo en la construcción de tu fe, un paso hacia la transformación que tanto anhelas. Permite que ese silencio te hable. A veces, lo que parece una ausencia es en realidad una presencia. Es como un amanecer que se asoma lentamente, llenando el horizonte con luz y color. Cuando te permites estar en silencio, estás abriendo las puertas a la revelación. La claridad llega en las horas más tranquilas, cuando dejas de lado el ruido del mundo y te sientas a escuchar lo que Dios tiene para ti. En estos momentos, los recuerdos de lo que has vivido pueden resurgir, y es posible que te enfrentes a las heridas que aún no han sanado. No te asustes. Es en el silencio donde las cicatrices se pueden transformar en testigos de su amor. Las luchas que has enfrentado son parte de tu historia, y cada dolor lleva consigo la semilla de la esperanza. Como dice la Escritura, los que siembran con lágrimas, cosecharán con gritos de alegría. Tus lágrimas son parte del proceso, y en medio de ellas, Dios está cultivando algo hermoso dentro de ti. Recuerda que, aunque puedas sentirte perdido, cada día en ese taller del silencio es una oportunidad para ser renovado. A veces, el viaje hacia la sanación no es lineal, es un camino con altibajos, lleno de giros inesperados. Pero, en cada paso, Dios está contigo, guiándote con su amor incondicional. Él ve tu lucha, y en cada momento de silencio, está formando en ti un carácter que resistirá las tormentas de la vida. La fragilidad que sientes no es un signo de debilidad, sino un indicativo de que estás en las manos del Maestro, quien sabe exactamente cómo hacerte brillar. Te invito a que te entregues a este proceso.
cuando el silencio te abrace, recuerda que es un tiempo de crecimiento, de madurez, de preparación. No hay prisa en el corazón de Dios. Él está trabajando en ti, en el fondo de tu alma, para que puedas ser un faro de luz para otros. Tus momentos de vulnerabilidad serán tu fuerza, y tu fe, aunque pequeña, se convertirá en un testimonio que inspirará a otros a seguir adelante. Así que, cuando la vida parezca callada y las respuestas se oculten en la bruma, busca refugio en esa quietud. Ahí, en el silencio, Dios está preparando tu corazón para lo que está por venir. Cada día, cada momento de espera, es un ladrillo en la edificación de tu futuro. Lo que hoy puede parecer un desierto, mañana será un jardín floreciente. No te desanimes. Permite que el silencio hable, y escucha con atención. La paz que brota de esa quietud es un regalo divino, un recordatorio de que hay propósito en cada etapa de tu vida. Dios está a tu lado, moldeándote, transformándote y llevándote hacia un propósito más grande del que puedes imaginar. Así que, comparte este mensaje con alguien que necesite saber que en su silencio también hay esperanza. Mantente. En medio de la soledad, hay un arte sutil que se despliega, un proceso que a menudo no entendemos del todo. El silencio, querido amigo, no es un vacío que nos consume, es un taller donde Dios, el maestro de nuestra existencia, da forma a nuestra esencia. En esos momentos en que las palabras parecen ausentes y el ruido del mundo se disipa, el Señor utiliza cada instante para esculpir en nosotros algo bello. Cada día, cada pausa, es una oportunidad divina para que nuestras almas sean pulidas, como un diamante en bruto que necesita tiempo y paciencia para brillar con todo su esplendor. Es en esa quietud donde descubrimos la profundidad de nuestra propia fe. Nos encontramos a nosotros mismos, cara a cara con los miedos y las dudas que a menudo intentamos ignorar. Pero aquí está la buena noticia, Dios no nos deja solos en ese proceso. Él se acerca a nosotros con ternura, como un alfarero que acaricia el barro, infundiéndole vida y propósito. Lo que puede parecer un tiempo de estancamiento es, en realidad, un periodo de preparación. Así que, si hoy te sientes perdido, recuerda que tu silencio es la paleta de un artista, y en cada trazo, hay una razón y un camino que se están formando. Piensa en aquellos momentos de espera, cuando la vida parece detenerse y el futuro se convierte en un enigma. Es en esos días grises que las promesas de Dios brillan con mayor claridad. Como dice en su palabra, todo tiene su tiempo, y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. No te apresures a salir de este proceso. Permítete ser moldeado. A veces, el crecimiento espiritual más profundo ocurre en los momentos más silenciosos. Cuando las voces externas se apagan, la voz de Dios se vuelve más nítida, más poderosa. Recuerdo una etapa en mi vida, un tiempo de gran incertidumbre. Las preguntas me atormentaban y las respuestas parecían escurrirse entre mis dedos. Pero, en la soledad de mis pensamientos, empecé a escuchar. Aquella voz suave que me decía, confía en mí. Estoy contigo. Era un eco de esperanza que resonaba en mi corazón, y poco a poco, el silencio se transformó en un refugio, en lugar de un vacío. Con cada oración, cada susurro hacia el cielo, sentía como Dios iba formando en mí una nueva fortaleza, una nueva visión. Y así, querido amigo, te invito a que te entregues a este proceso, aunque a veces pueda parecer doloroso. Permite que el silencio sea tu compañero, que te guíe hacia lo que realmente importa. La luz que estás buscando no siempre vendrá a través del ruido, a menudo, se revela en la calma. Así que, cuando el mundo exterior se vuelva confuso y las preguntas persistan, busca en lo profundo de tu ser y pregunta a Dios, ¿qué quieres enseñarme en este silencio? Su respuesta, aunque no siempre inmediata, llegará como un suave susurro que llenará tu alma de paz. Cada vez que te sientes solo, recuerda que no estás abandonado. Esa sensación de vacío puede ser, en realidad, un espacio sagrado donde Dios está trabajando en ti. Cada lágrima derramada, cada anhelo no expresado, es parte de la obra que Él está realizando. Lo que hoy parece un desierto, mañana puede convertirse en un oasis de vida. Te animo a que compartas este mensaje con alguien que necesite saber que en su silencio también hay esperanza. Mientras te adentras en este viaje, no olvides que hay una comunidad esperando a ser parte de tu historia. Si este mensaje ha tocado tu corazón, suscríbete al canal y activa la campanita de notificaciones. Así, juntos podremos seguir explorando las maravillas de Dios en nuestras vidas. La transformación que estás experimentando puede no ser visible de inmediato, pero ten la certeza de que cada día cuenta. En ese silencio,
Dios está sembrando semillas de fe que florecerán en su debido tiempo. Así como el amanecer trae consigo nuevas oportunidades, tu día llegará. La espera puede ser larga, pero el fruto de esa paciencia será un testimonio vivo de su fidelidad. Y.